èmolja'aghi, sareng salèraèpon Al Ustadz Maulana Mahfud, S.H.I., M.H.I. Kepada beliau bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para alim, para guru, tokoh masyarakat, aparatur desa, ta'mir musalla otabâ sahibil hajah, hadirin wal hadirat undangan sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para panjhennengngan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' bhusen-bhusen molaè lambâ'. Bahkan mon parlo, dhâlem bulân mangkèn panèka ta' èpangghi kalèna. Saponapa kalè menghadiri bâdâna acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ka'dinto karna kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah, ongghu-ongghu cinta dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalabân cinta ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaulâ sareng para panjhennengngan, insyaallah, bhâkal mengikuti sadhâjâ lalampan-lampan dhâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baik panèka sè dhâmmang maupun sè berrâ', dhâlem kabâdâ'ân tennang, nyaman, maupun dhâlem kabâdâ'ân sossa, dhâlem kabâdâ'ân berrâ'. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, noro' lampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto di dalam semua hal, di dalam semua perkara, di dalam semua urusan, bânnè coma parkara sè lebur-lebur noro' lampana Kanjeng Nabi, sementara dalam parkara sè aromasa berrâ', pas ta' noro' lampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noro' lampana Kanjeng Nabi merupakan jhâlân partama bân utama kaangghuy ngaollè kasaèyan-kasaèyan, kaangghuy ngaollè katennangan, kaangghuy ngaollè kabhâjhrâ'ân odi' neng è dhunnya, kong-langkong pagghi' neng è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para panjhennengngan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, misalna dhâlem kehidupan berkeluarga, kaulâ sareng para panjhennengngan, bapa', èngghi panèka kadhi ponapa noro' lampana Kanjeng Nabi. Sementara para èbhu èngghi panèka noro' lampana Ummahatul Mukminin, èngghi panèka para rajièpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal sè sangat sepele tapè penting bân pangarona rajâ dhâlem katennangan bân kebahagiaan dhâlem keluarga. Èngghi panèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' pernah menuntut dâ' ka keluargana. Kaulâ ulangi sakalèyan aghi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' pernah menuntut dâ' ka kaluwargaèpon. Misalna è sèttong bâkto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâteng ka compo'na Siti Aisyah. Pagi-pagi tolè-tolè beliau maso', èngghi panèka ta' mangghi sarapan apapun. Ta' mangghi sasarap. Atanya ka Siti Aisyah, "Mè' an bâdâ sasarap?" Jâwâbbhâ Siti Aisyah, "Sobung ka'dinto, Kanjeng Nabi. Sobung." Kanjeng Nabi bhunten ta' sokèr. Bhunten ta' ngamok, napa polè sambil ngontallaghi pèrèng. Parèyo ètendhâng, labâng ètendhâng bâli' sampè' leppas kat-katna. Bhunten. Tapè Kanjeng Nabi pas ngoca', "Berarti ako arè kènè'na apowasa." Bân ongghu-ongghu apowasa panèka èniyataghi ngalakonè powasa sonnat. Sabâb mon powasa sonnat panèka ollè anèyat tolèna, ollè kor molaè ghellâ' jâgâ asarèn, bhunten ta' ngalakonè parkara sè ambhâtallaghi powasa. Kèngèng, misalna sampèyan jâgâ asarèn, bhâjâng sobbhu ta' ngalakonè parkara sè ambhâtallaghi ka powasa. Sobung nèyatta powasa. Karna tolè-tolè sobung sasarap, entara ka sapè, entara lalakon sobung sasarap, sampèyan noro' lampana Kanjeng Nabi molaè lagghuna, pas ngoca' sampèyan, "Iyâ, Lèng, mon manna ako terros apowasa'an." Apowasana èkhlas, bânnè apowasa neng è compo', pas entar adhâ'âr ka warong ka'dissa'. Bhunten. Mon pas apinda ka kassa' panèka, kan carètana bisa laèn. Bisa laèn carètana. Mon sampè' kaluwarga onèng sampèyan ngampol, pas adhâ'âr ka'dissa'. Kaulâ yakin, ta' kèra èsapa bân kaluwargana mon toju' tello arè. Ta' kèra èsapa. Mon parlo samèngguwân lockdown. Onèng artèna lockdown itu? Lock panèka artèna kunci, down panèka bâbâ. Dikunci bâbâ. Sampèyan èpangghâr panèka mèngguwân. Onèng èpangghâr, ghi. Èpangghâr jhâjhârânna panèka èpamaso' ka korong, èkeddhuk ta' èbâ ghulè-ghulè samèngguwân. Panèka lalakon berrâ'. Kaulâ bângasora lalakon-lalakon sè berrâ'-berrâ' panèka. Kor jhâ' lockdown è compo'. Berrâ' ongghu kaulâ. Para panjhennengngan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sapanèka jhughân nalèkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èngghi panèka dihidangkan sareng Siti Aisyah dhâ'ârân sè ta' sesuai kalabân salèrana. Ta' sesuai kalabân keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalna, rassana accèn kalèbât. Rasulullah bhunten, ta' langsung ngoca', "Huh, kakanan kènè'na." La bibinè ngoca', "Mamma, Ka'." "Endâ', ta' mamma. Kèng ghâlâ' aku mellèya bujâ hadika." Obu kabbhi, yâ. Panèka sakè' atèna orèng bibinè. Èngghi, Bu. Misalna nasè'na èkoca' lècca', persisna emma'-emma' Jhâbâ. Mon ta' emma'-emma' Jhâbâ, ta' lècca' manna nasè'na. Misalna bapa' ngoca' mara panèka tersinggung sè èbhu. Padahal èbhu alalakon è dâpor panèka bânnè parkara muda. Orèng bibinè tolè-tolè panèka asapo, sambi atana, akora-kora. È ka'dimma polè ajâgâ ana', tako' jâgâ. Pas bhâreng dihidangkan dhâ'ârân, gara-gara lècca', pas ngoca', "Bârâs, nasè'na emma'-emma' Jhâbâ." Nèka sakè'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah dihidangi sèttong dhâ'ârân sè rassana panèka accèn, talèbât accèn. Mungkin jhâ' sangkèngnga samangkèn panèka Siti Aisyah kalèro mobubujâ. Persis panèka kaulâ pernah katamoyan. Kaulâ pernah katamoyan, kateppa'an kaluwarga ta' nyaman bhâdhân. Mènta tolong ka tatangghâ, soro pagghi'aghin kopi. Èngghi pagghi'aghin kopi. Panèka, kaulâ bhunten ta' ngrassaè karna kaulâ ta' parokok, di kaulâ ka kopi panèka bhunten jhughân. Ghi' tamoy èyatorè kaulâ, mungkin tamoyna todus ka kaulâ. Ngènom sallèk, mara kaddo. Tamoy palèman, ana saè kaulâ ka kopi sè è dâpor panèka. Masya Allah, arsa vaksin. Arsa vaksin. Bâddhina vaksin Malaysiaan panèka èsangka ghulâ. Sakalè pamaso' dighulek, ta' èrasaè polè kèra-kèra. Langsung èyatorraghân ka tamoyna kaulâ. Padahal mungkin Siti Aisyah kalèro panèka. Mobuwâ vaksin, mobuwâ bujâ, panèka, apa vaksin èsangka bujâ. Bisa mara panèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Punten, Bu, Pak, punten, tang oca'aghin." Terus beliau dhâ'âr panèka, diselesaikan sampai habis. Ètanya sareng Siti Aisyah, "Kanjeng Nabi mara marasana dhâ'âr sè anyar panèka?" Nyaman. Masa èngghi Kanjeng Nabi? Nyaman. Padahal Siti Aisyah rasaè, arasaè la jhâ' ajhân. Pagghun ngoca' nyaman panèka. Mon kaulâ bân sampèyan, jhâ' coba-coba mara panèka. Jhâ' coba-coba. Hal sè sederhana ka'dinto, para rabu sadhâjâ sè pamoljâ, sering kali menimbulkan persoalan besar di dalam rumah tangga. Para panjhennengngan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kapèng duwâ' èngghi panèka, hal terpenting dalam keluarga kadhi ponapa bapak memberikan pendidikan, memberikan bimbingan dan pengarahan terhadap keluarga. Keluarga panèka ghi-raghina sampèyan, Pak, potra-potrèna panjhennengngan. Karna ka'dinto sesuai kalabân dhâbu Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kaulâ sareng panjhennengngan sebagai bapa' panèka andi' tugas pokok menyelamatkan keluarga dari ancaman apoy naraka. Ka'dinto harus dimulai dari pendidikan akhlak. Kodhu èmolaè dhâri pendidikan akhlak yang dicontohkan sareng bapa', lalu dilakukan juga oleh ibu. Dhâggi' pottra kaulâ sareng para panjhennengngan panèka ngabâsaghi. Sabâb dua mata ana' panèka persis kamera yang merekam napa sè èkalako bapa' bân ibu. Dua telinga pottra kaulâ bân sampèyan panèka jhughân merekam apa yang dikatakan oleh bapa' bân ibu. Manabi perkataan yang dikeluarkan oleh bapa' bân ibu panèka perkataan yang tidak mendidik, misalnya perkataan-perkataan kasar, perkataan-perkataan kotor, pottra kaulâ bân panjhennengngan pasti mara panèka. Kaulâ ka'dinto ngajhâri ana'-ana' molaè dhâri kelas RA PAUD, terros tingkatan SD MI, tingkatan sanawiyah, terros aliyah, sampè' ka perguruan tinggi. Kaulâ onèng kabâdâ'ân pottra-pottrè para panjhennengngan sadhâjâ. Onèng. Bâdâ panèka, salèng kancana kalèro, mata-mata ngabâs kèrana. Bâng kadhila, mara jhung tao kor-tokor narèya. Bâdâ mara panèka. Bâdâ sèttong bhunten alos. Nah, para panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, kaulâ noraè ka ana'-ana' sè kerras, sè berkata-kata kurang saè, ta' sopan, neng è sakola, neng è madrasah. Èngghi panèka ternyata ana' ka'dinto bânnè ollè è sakola'an, bânnè ollè è langghâr, bânnè ollè è madrasah, bânnè ollè è masjid, bânnè ollè è kancana, tapè ollè neng è dâlem kaluwargana. Karna napa? Al-baitu madrasatul ula lil abna. Rumah tangga merupakan madrasah pertama dan utama kaangghuy pottra-pottrè kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Ka'diyâ mula-mula pendidikan kita mulai. Ka'diyâ ditanamkan dasar-dasar akhlak, pondasi ilmu. Manabi dasar tor pondasi ilmu dan akhlak nèka korang saè dalam rumah tangga, jangan harapkan nanti guru neng è sakola'an, guru neng è madrasah, guru neng è wakaf, neng è langghâr, neng è masjid akan mudah mendidik pottra-pottrè para panjhennengngan sadhâjâ. akan banyak mengalami kesulitan-kesulitan. Mèla dâri sapanèka, parlo kèrana bapa' bân èbhu molaè mangkèn anèyat èngghi panèka dhâddhi ponapa memberikan pendidikan sè saè yang ditamang pertama terutama di dalam rumah tangga. Para panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, Sa'id bin Musayyab èngghi panèka nalèkana andi' pottra, padahal pottrana ghi' andhumè. Panèka ibadana meningkat. Terros sadhekana panèka meningkat. Kasaèyan-kasaèyan atau tolong ka tatangghâ, ka kanca panèka jhughân meningkat. Amal salihatna, ibadana padâ meningkat. Sala sèttong kancana atanya, "Arapa ka'dinto? Ma' temmo-temmo luar biasa ibadana, luar biasa amal salihatna." Beliau ajâwâb, "Enna polana aku kènè' andi' ana'. Polana aku kènè' andi' ana'." Terros apa hubunganna ana' bân kabhâghusânna ka? Èjâwâb, èngghi panèka polana napa sè èkalako bân orèng towa, pengaruhnya sangat besar terhadap anaknya. Jangankan anak melihat langsung, merekam dengan mata dan kepalanya, èngghi panèka sanajjhân ta' ngaonèngè, ada pengaruh besar terhadap perkembangan kejiwaan anak, bahkan terhadap nasib dan masa depan anak. Beliau pas ngutip ayat Al-Qur'an, èngghi panèka, "Fa abuhuma shalihan." Ka'dinto kutipan dâri sèttong parjhâlânan Nabi Musa sareng Nabi Khidir nalèkana melakukan perjalanan spiritual, beliau maso' ka sèttong kottha. Nalèkana dâlem kabâdâ'ân lapar bân lesso, mangghi roma sè rèyot dâ' rempa'an. Nabi Khidir ngajhâk ka Nabi Musa kaangghuy anrehab mateppa' compo' panèka. Napa ma' èpateppa'? Rahasiana, karna è bâbâna pondasi roma panèka bâdâ harta karun dâri duwâ' ana' yatim panèka, fa abuhuma shalihah, rèng seppona orèng sè shalih. Para panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, nana' yatim ka'dinto, harta karunna yang terpendam, èpendam sareng rèng seppona sè shalih panèka, èhabâ' è bâbâna pondasi, èjâgâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' sè ikut serta ikut andil dalam persoalan penting panèka, Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi panèka Nabi Khidir sareng Nabi Musa. Neng kasobung laèn sabâbbhâ, karna fa abuhuma shaliha, karna eppa'na duwâ' nana' yatim panèka orèng sè shalih, orèng sè mapan è bâdâna, orèng sè bhâghus hubunganna dâ' ka padâ manossana. Mèla dâri ghâpanèka, manabi kaulâ bân panjhennengngan pottrana bisa èjâgâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, carana kaulâ bân sampèyan molaè mangkèn kodhu dhâddhi orèng shalih. Dhâddhi orèng shalih. Nèka dhâggi' pottra kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mameddhi' dâri kasalèhan rèng seppona. Sabhâligghâ manabi kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng tolè, sabhâligghâ shalih, èngghi panèka orèng sè bhâlengnger, bellèng, ghi' pottra kaulâ bân sampèyan bhâkal mameddhi' dâri kabellingan, kabhâlengngerran kaulâ bân panjhennengngan. Misalna, maaf-maaf kaulâ maso' penjara. Bânnè coma kaulâ sè merasakan sakitnya, sempitnya, pengapnya penjara. Tapè kaluwargana kaulâ, pottra-pottrèna kaulâ, ponakanna, majhâdhi'na kaulâ, orèng-orèng sè lebur ka kaulâ, jhughân merasakan beratnya penjara. Napa polè pas èkoca'? Ana'na sapa? Ento sè pangèbhâ orèng. Ento sè pangèdar narkoba. Duh, mata. Berrâ' ongghu. Sapa bapa'na? Ento sè maso' penjara gara-gara korupsi. Berrâ' ghânèka. Berrâ'. Maka sakalè aghi kaulâ ulangè, panjhennengngan terro andi'â pottra sè saè, sè shalih, sè bhâghus masa depanna, bisa ngorèpè ka rèng seppo duwâ'na, bânnè coma urusan dhunnya, tapè urusan akhèratta. Bapa' bân èbhu kodhu dhâddhi orèng shalih. Nèka harga mati, ta' bisa tabur-tabur. Para panjhennengngan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghi pendidikan yang terbaik panèka kodhu abentuk, ghi langsung praktek, langsung tauladan, conto sè saè. Mèla dâri ghâpanèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya bertugas untuk memberikan mau'izatun hasanah, tapi beliau dalam Al-Quran dikatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Tauladan, conto sè saè, kaca tongka sè saè. Maramma kaca, bisa kaca, kaca panèka. Oh, bagus. Bagus juga hasilnya. Ghânèka uswatun hasanah, conto sè saè. Dhâddhi, potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan nyonto dâ' ka bapa', nyonto dâ' ka èbhu. Pengaruh pendidikan di luar rumah, mulai dari tingkat PAUD, RA, terros dâ' ka perguruan tinggi, ghânèka hanya mengembangkan ponapa sè ètanamaghi, pondasi yang diletakkan oleh bapa' bân èbhu ka pottrana. Ghânèka conto khususnya ndak. Para panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, mèla panèka mangkèn melalui ka acara ka'dinto kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan dhâddhiyâ uswatun hasanah, conto sè saè. Bapa' dhâddhi conto dâ' ka èbhu. Èbhu bân bapa' dhâddhi conto dâ' ka pottrana, pemimpin dhâddhi conto dâ' ka ra'yatna, kaka' dhâddhi conto dâ' ka alèngna, bân saterrossa, bân saterrossa. Nèka parlo kaulâ bân panjhennengngan membudayakan dan menyebarluaskan. Insya Allah padâ saè. Ka'dinto urusan bapa'. Mangkèn urusan èbhu. Oh, para tengah jam lah. Tako' èbhu ta' mèlo kabâgiyân. Èbhu, Bu, terros saè dalam rumah tangga èngghi. Sèttong bhâi, Bu, kaulâ sampaikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha la yanzurul mar'ata lam tashkur li zaujiha." Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memandang, tidak memperhatikan kalabân pandangan rahmah kasih sayang dâ' ka orèng binè', dâ' ka kaluwarga sè ta' pènter asokkor ka lalakè, sè ta' pènter asakalangkong ka lalakè. Mamma bentu'na èngghi panèka orèng bibinè' sè ta' onèng asakalangkong panèka? Bânnya'. Bânnya'. Sè partama èngghi panèka, mangkèn kan musim corona ini, PPKM sampè' level 3, 4 mungkin bisa terrosaghi. Malaysia ampon lemah akibat lockdown. Pekerjaan sulit, sementara kebutuhan è dalam rumah tangga bhunten ta' berkurang karena corona, malah atamba bânnya'. Pas bapa' ta' nemmo lalakon. Nemmona lalakon sè penghasilanna salèng-salèng. Karena ta' tèbâ dâ' lalakon, arghâ otabâ ongkos lalakon panèka tamba mora. Ta' cokop kadhâng manabi mokor dâ' ka kabâdâ'ân ekonomi sebelum corona. Èbhu aromasa korang panèka. Terros aromasa korang, ango'mo' dâlem atèna. Ta' narèma dâ' ka kabâdâ'ân panèka, padahal sè lalakè la usaha lalakon, nyarè kerja, tapè la sapanèka kabâdâ'ânna. Nèka tamaso' ka orèng bibinè' sè ta' pènter asakalangkong ka sè lalakè. Karena sè lalakè ètuntut untuk memberikan sesuatu di atas kemampuanna. Ngatè-ngatè, Bu. Sè nomer dua, bentu'na ta' pènter nyokkorè, ta' pènter asakalangkong ka sè lalakè. Kadhâng, mon ka'dinto insyaallah sobung. Sè lalakè alalakon è Malaysia. Penghasilanna rajâ, kiriman per bulan 5 juta ka 7 juta. Sè bibinè' kangèyan ajhuwâl rojhâk, ajhuwâl jhâghung. Kadhâng noro' sakalèyan tara lalakon. Pas terasna lastarè èpateppa'. Biayana 70 juta. Tatangghâ ngoca', "Mon kaulâ nyaman kènè', terasna marè, jhâ' rè sè lakè bâdâ è Malaysia, mannya' kirimanna, laèn bân lakèna aku." Èjâwâb bân èbhu, "Bânnè, bânnè ollèna kaka', ollè apa jhunta è Malaysia, adâ' kirimanna sakalè, Bâdâ la cokopan kaangghuy jhâjhânna Cile bân Kacong. Molè ka teras, enna' akolè juwâl rojhâk. Bâdâ mara panèka èngghi? Alhamdulillah. Mon è Bhâkadè tadâ'. Tadâ' sè ta' mara panèka. Pakala tadâ' la lalakè' akerja è Malaysia. Padahal kèranna 5 juta ka 7 juta, kala ka juwâl rojhâk. Kala ka juwâl jhuko'. Kala kadhâng panèka ka juwâl jhâghung, bân noro' kerja sakalèyan-sakalèyan panèka èghâji habis 70 bân orèng. Bânnè terros mara panèka, pas la èlang. Jasana èlang nyamana lalakè'. Bânnya' mon è compo'na kaulâ ka'dinto, alhamdulillah, padâ. Sènga' jhâ' terros-terrossaghi mara panèka, Bu. Akoè sokkorè. Akoè sokkorè, akoè panèka ghi' sampaikan. Sampaikan panèka. Sanajjân para panjhennengngan ta' wajib ngumumaken. Ta' wajib kèrèm ngumumaken. Pengumuman kaulâ mangkèn èkèrèmè 7 juta, ta' parlo. Manjhâ' ngondang malèng. Ta' saè panèka. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kapèng duwâ' sè parlo kaulâ sampaikan, èngghi panèka dhâbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin sa'alat zaujaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin, fa haramun 'alaiha raihatul jannah." Rèng binè' pasèra abhisaos mènta tellak ka lalakè'. Nuntut ka lalakè', "Tellak laka' kèta. Tellak laka' kèta." Bâdâ sè mara panèka. Kadhâng gara-gara akalaè bân mattowa. Lalakèyan dâteng lalakon. Ta' onèng kabhâr. Orèng napa' ka compo', binè ngambek, pangabâsna bherrâs ghedhep-ghedhep. Mantellak mara ka'dinto, obu' jhârimbun. Para' lebbi mengerikan polè katèmbhâng pangalapan corona. Mantellak mara ka'dinto. Hellakè maso', labâng panèka ètahan mara ka'dinto. Bhâdhânna kè labâng. Èalang ka'dinto. Maso' è lalakè pas kasè seppet. Tengnga'na gebbak è lalakè. Padahal lalakè lesso, kalomporan, pello, ngèlèr sampè' ka bettès. Èpagebbak tengnga'na, gebbak. Maju mantar ka pangadilan ra, mantara tellak lakèna. Ta' èdhing kabhâr jhâ' ponapa sabâb. Hellakè èajhâk entar ka pangadilan, mènta tellak. Bâddhina usut punya usut, akalaè bân mattowa. Kadhâng akalaè bân tarètanna è bibina, bân è lalakè, bân èparna akalaè, mereka hellakè. Masya Allah, Ka', kèta, Ka'. Mastèyan orèng alakè mon kènèna, bânnè alakè orèng, alakè caca. Ta' kellar, Ka', maju lakè pangadilan, Ka'. Tellak lakèta, Ka', tellak lakèta, Ka'. Dengngeraghân. Ma' ghellâ'. Tersinggung. Alhamdulillah. Hesus, sampèyan tako' ta' tersinggung. Artèna, mon tersinggung panèka, bâdâ arebbhân aobâ. Mènta tellak. Para panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, nèka mènta tellak min ghairi ma ba'sin, tanpa alasan sè jelas, tanpa alasan sè maso' akal, tanpa alasan yang dibenarkan. Mènta tellak. Maka faharamun 'alaiha raihatul jannah. Èbhu sè mara panèka, embu' sè mara panèka, emba' sè mara panèka, diharamkan bisa nyium ro'omma sowarghâ. Ajhâ' la maso' ka sowarghâ, ghân nyium ro'omma sowarghâ ta' ollè. Artèna ka'dimma, kok bisa èsabâ' jhudhuna panèka? Maskè è naraka, kèra-kèra naraka èhabâ' è kampongnga ongghu. Èla naraka bu kampongan. Bhender bâdâ di kotana. Di ka'dimma naraka bâdâ kota bân kampongnga. Dobong, enga' jangkep desa. Pas padâ bân ana' ngodâ panèka, oca'-oca'an ana' ngodâ-ngodâ panèka, lorong-lorong ngoca' ka kaulâ. Ta' aponapa la ta' kaulâ, nasabâ' naraka, kor habâ' è kotana. Mènta sabâ' è kota è naraka. Apa? Ma' mènta habâ' è kota? Nyata la ta' jhâ' parèng bân artis. Pastè parèng bân artis. Lebur. Sampèyan ma' la ta' pernah bâdâ sowarghâ. Ka kaulâ ngoca'. Ma' ta' pernah ko. Kan mon bâdâ è kottana abhâreng bân ustad-ustad, abhâreng guru-guru. Orèng bibinè' aroko è kabâ. Ta' menarik, ca'èpon. Èngghi mon è dhunnya. Ka'dinto, paghi' urusan ka'diyâ naraka sèksa, ka'dinto sowarghâ merupakan nikmat. Para panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, bâdâ tello' parkara yang akan menimpa ka orèng bibinè'. Sapanèka jhughân ka kaluwarga è lalakè' manabi serrèng mènta tellak. Dengngeraken, Bu. Èbhu serrèng mènta tellak ka è lakè', bhâkal terjadi sala sèttong parkara. Napa tello' parkara panèka? Sè partama èngghi panèka ca'èpon orèng pona tabhâreng bân malaèkat nolès. Tabhâreng bân malaèkat nolès. Tellak la, Ka', kèta, Ka', maju la, Ka', matellak, maju la, Ka', matellak. Tabhâreng bân malaèkat nolès. Èkabul bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, allè bulân, allè taon. Ongghu-ongghu jatuh talak. Bilâ la atellak mara panèka, Bu, biyasana è compo' rammè, biyasana entar kalowar bâdâ èkabhâreng, biyasana malem-malem ka jeddhing bâdâ tatangghâ matè tako' bâdâ ambhârengngè. Sobung la, Bu. Mala sampèyan tarèngnga, biyasana angghâghâp ka kanan bâdâ orèng, sobung sè èghâghâpa. Calon mungkin itu. Pas anyanyi, "Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga." Kita kena tadi akan deh. Panina minta tellak-tellak. Capo' èduli sakalè, ta' nemmo ponapa la. Jhâ' sampè', karena napa? Tako' tabhâreng ka malaèkat nolès diijabah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, allè bulân, allè taon, talak betul-betul terjadi. Nèka sè partama. Otabâ talak ta' terjadi karena saling menyayangi, saling mencintai, bhunten ta' terjadi. Tapè èpatellak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatellak bân rajhekkèna. Bhunten ta' tellak, kèng èpatellak bân rajhekkèna. Kadhi ponapa orèng èpatellak bân rajhekkèna? Urusan nafkah, urusan kebutuhan dapur, urusan kebutuhan dalam rumah tangga dipersulit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abuli jhâ' karebbhi la rogi. Mellè bor, potong terros, mata borna. Ada. Panèka. Ngajhârraghi bisnis beras, ta' èsèrraè orèng beras. Bangkrut jhâ' dhiyâ. Atanè la kèpa', bâdâ-bâdâna mongghâ sobung mellè beras. Poko'na budhu. Lako panèka gagal, lako panèka ta' dhâddhi, lako panèka rogi, lako panèka bangkrut. Nèka kadhâng sala sèttong sabâbbhâ karna èbhu lebur mènta tellak ka è lalakè', akhèrna Allah mengabulkan, bhunten ta' èpatellak secara nyata, tapè èpatellak bân rajhekkèna. Kadhâng ta' èpatellak bân rajhekkèna secara langsung, usaha panèka ontong, usaha panèka bânnya' hasèlla, usaha panèka sukses. Tapè èpatellak sareng kaberkatan usaha panèka. Èpatellak sareng rajhekkè panèka dhâri kaberkahanna. Pas ta' berkat la panèka. Obâng bânnya' panèka. Ta' berkat panèka, ta' berkat. Maramma contona ta' berkat? Èngghi panèka hasil usaha. Rajhekkè, harta panèka bânnè mendorong abâ' semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè semakin membuat kita semakin jadi orèng baik, orèng saleh, orèng mapan è bâdâna, semakin jauh dhâri jhâlân-jhâlân panèka. Kadhâng bâdâ sè ngoca', "Lambâ' ènto ghi' ta' andi' apa, bânnè lako mon bâdâ molotan, ngadhek ka molotan ngèbâ ajâm langsung katello'. Ta' andi' apa, borong kènè' andi' roma tingkat, andi' duit bânnya', usahana la sukses. Bânnè coma ta' nyombhâng, ta' entar ka molotan." Bâdâ sè mara panèka, kèng ka'dinto ghi' sobung. Sobung. Mangkana molotan-molotan mara ka'dinto penting. Penting, saling bhânto, ghuruna bhânto. Kaulâ serrèng nyampaikan. Sampèyan amolot adhirè' ta' kellar, maca adhirè' ta' mampu, ghi carana maramma, ta' manoro' ka ghuru sè amolod. Mè' polang bâtakèrna, ghibâ lè 5 ka 10, napa polè sampè' 100. Ta' sempat anu takèr, mè' bâdâ ajâmna bân tellorna. Cangkèng ka ghuru. Kaulâ palèmanna hèbâ. Lèbur kan kaulâ yâ ontong. Ta' panèka mè' aropa amplop, bâca amplopna ka ghuru. Anu ghuru ta' andi' kaulâ obâng panèka, kèng bâdâ embi'-embi'na tonton ka ghuru. Ghibâ ka ghuru panèka, embi'na. Sapè misalna, sè mon sapè, jhâ' ka ghuru, kèng amè-ramè, ghibâ ka kaulâ. Para panjhennengngan sadhâjâ sè palèng molja, ta' èpapèsa. Secara nyata bân kaluwargana ta' èpapèsa sareng rajhekkèna. Ta' èpapèsa bân rajhekkèna, èpapèsa kalabân kaberkatan rajhekkèna. Bân sè terakhir, Bu, ka'dinto sè berrâ'. Punten ta' èpapèsa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sareng kaluwarga, rajhekkèna lancar. Tapè sala sèttongnga èpapandhâ omor bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Sala sèttongnga èpapandhâ omor karna èbhu serrèng mènta tellak ka lalakè. Akhèrra èpatellak ongghu, tapè bânnè atellak è pangadilan, atellak è alam kobhur. Enjâ' ngaran-ngaran dhâggi', hèya nonto. Lakèna matè, kèra kan serrèng mènta tellak kaya. Ngaran-ngaran. Aja. Coma ka'dinto penting. Penting. Para panjhennengngan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sakonè' bhâi sè bisa bhâdhân kaulâ sampaikan. Sakalèyan aghi' melalui èngghi panèka bâdâna acara molotan, maso'na ka bulân molotan, kaulâ sareng para panjhennengngan kadhi ponapa bisa dhâddhi uswatun hasanah, bisa dhâddhi taoladan, conto sè saè, palèng sallèngnga dâ' ka potra-potrèna. Saèngghâ potra-potrè kaulâ bân sampèyan bisa dhâddhi ana' sè ollè penjagaan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sadhâjâ sè padâ molja, mungkin saka'dinto hal sè bisa bhâdhân kaulâ sampaikan, lebbi bân korangnga nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna, napa polè mannya' sè arassa tatabrak, arassa ètabrak, nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna. Ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.